Ikōṇaan kar president eo sign. Im ba elōñ. Ekwe, jet kain kajjitōk kōmij abṇōṇō kake. Juon im eaorōk kōm kōn kōṇaan kein an. Rej tōllọk er. Eñin ekōtọọr tok US Embassy. Jej pija ia? Remaroñ ke pija ro tok? Embassy ṇe.